Oimba Njuchi amene ali odziwika bwino ndi nyimbo zake zimene zimakhala zopereka matanthauzo. Ngakhale ali wachichepere, anthu ambiri amanena kuti iyeyu amaganiza ngati munthu wamkulu. Njuchi amene dzina lake lenileni la pamsonkho ali Chifuniro Magrasi Watutumusa gulu, pamene dzulo waonesa achievement yayikulu imene anthu ambiri samaganizira. Ndipo kucha kwa lero waonesanso achievement ina yayikulu kwambiri kuposa ya dzulo. Tiyambe motere. Kumalawi kuno kuli chisimo kapena kuti anthu adazolowera kuti oyimba sakhala oganiza ngati mene amaganizira wanthu ena, ndipo amawapenta picture yokuti oyimba ndalama zawo kapena kuti chuma chawo samachigwiritsa ntchito moyenera. Zimenezi mwina sizimangonenedwa, komano pamakhala ma example a oyimba ena amene adali ndi chuma kapena padali kuthekera kokuti oyimba amenewo atha kukhala ndi chuma koma sizidatero. Izi zakhala zowamvetsa chisoni anthu ambiri pamene oyimba kapenanso tingoti ma public figures kusaukiratu kumachita kufunsana kuti kodi awa ndomwe aja adali otchuka, adali ndi kuthekera kokuti mwina adakachita invest pamene adali ndi kuthekera kochita invest. Zimenezi zakhala zikuyenda mitu mwa oyimba ena, ndipo oyimba ochepa amene ali oganiza bwino ndipo amene ali ndi kuthekera adayamba kusintha narrative imeneyi ndikuyamba kumachita invest ndalama zawo kapena kuthekera kwawo kapenanso tingoti effort yawo moyenera. For example, oyimba ena kumalawi kuno padakali pano takhala ndithu tikuona akuonesa ma achievement awo ku mtundu wa Malawi, kumaonesa kuti ndi music kapena ndi zimene ndapanga izi. Ngakhale ena amaonesa kusakondwa ndi zimene anthu amaonesa kuti achita, koma ngati njira imodzi yopanga appreciate kuti support yonse imene mandipasa ija ndapanga izi, kapena ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa ena kuti pa zimene ndimapangazi inunso mutati muzipanga mutha kupanga izi, ndi chifukwa anthuwa akhala akuonesa mtundu wa Malawi. Fast forward tibwere kwa Chifuniro Magrasi amene ali Njuchi. Iyeyu mukufotokoza kwake wanena kuti management yake yakhala ikumulesa kuti azitero, kufikira adawapemphaso dzulo kuwapempha management yake imeneyi kuti bwanji nditawaonesa Amalawi ndiwathokoze pa zimene iwo akhala kundichitira, ndiwaonese some of my achievements zimene zabwera kamba ka music. Sono Njuchi adaonesa Galimoto ya nyuwani imene Wagula ya mtundu wa Mercedes Benz. Sadasire pompo, leronso waonesa nyumba imene Akumanga. Padakali pano tikupasireni video imene mukungoyionayi ndipo muione ndi voice. Good morning. Maneso nyimbo zina zimene tinkaimba ndi and fast forward to 2019 I moved to Blantyre ambira madziwo. Fast forward to 2019 I came to Blantyre kusapusha ngini basi, you know, and ndinafikira ku Bangwe na miyango kumene koko ndi kumene Fred Makara ndi kumene takulira gero yachina zonke, gero yachina Fadamoti, you know, achina Mbuga, all of those guys, they are my friends. Anthu okuti ndakula nawo ndithu. And tinkagona mukanyumba ndithu kena kake kakang'ono kwambiri, you know, koma timagonamo anthu ambiri, timagonamo around anthu 6, you know. And a big shout out to Don't Shatter. I know you're watching Don't Shatter. Big shout out to you. Ndio muntu wokuti sananithandiza kwambiri, you know. So I used to stay there najo kwa makolo, and my parents were like, what's really going on? Wow. Matsu.
what's really going on, Manawanga? She was like, come home and all of that. Then I was like, you know what, Mastin? I feel like I need to just push my dream. You know, my dream was to just do music, was to be a musician. I wanted to do what I love, you know. And it's been good since. Ndi zambiri zokuri ndikuza kuforokoza zambiri zokuri tikuza kuza kumaliza tsiku lose, you know. But chachikulu ndi chakuti God has been good, no lie. God has been good. And Odi. Madzuka? Madzuka. Kwacho kukako. Madzukuchitika? Mwalawo. Watibatsa busy mwana. Imene ndodu. Ndimacho makhalira mulikanelera mwe kuti. Kama kumana ndizowawa pasipa. Sira mango pende kama kweka. Itia nazo ni nditu. Big. Itia nazo. So yeah. Andi nakalipo. Okay. Osada ndawa nakalipo. Ndetu. So yeah, man, God has been good, and I don't really like showing people my personal achievements, kwambili, and I'm sure anthu angavo anavanga notices zimene those. I don't like posting zinthu zokuti it has nothing to do with my music, you know. And lero tinari in the true. No, Zulu actually. We were like and I think it's about time now that people start seeing what Chifuniro Magalas is doing. What's that Njuchi what Chifuniro. So I had a very long chat with my managing team. Yangasima rola ya ikoti tizipo stars into zimene tikufuna tizaonetsa anthu zinthu zimene tikufuna. But then I had a very long chat with my manager, and he was like, okay, Bobo, you can do it. So I wanted to show you guys this. I wanted to show you guys my project. This is what I've been working on beside music. Ready? And it's by grace. It's by grace. Mwana kuti Akumanga Nyumba ndi just music alone. It's all grace. You know? So aside the bands and all of that, this is what we're also working on. This is what Njuchi is also working on. So yeah, that's what I wanted to show you guys. And I'm grateful, no lie, guys. I'm grateful. And I love you guys so much, because without you guys, without you guys, without you guys. So guys, support no simadziwa kuti makhala makuthandiza anthu angati through me.
Itara machine mwenyewe. Yeah. Jabu. Hanyamara sana figure, right? Hanyamara sana figure. Okay. Hai Jabu. Ci. Siang kan. Jabu, di jalan Dubai. Okay. Dubai lah kan. Hai. Ini gue biasa. So I love you guys. Izotu ndi zimene wayankhula Njuchi ndipo tikhulupirira kuti pa video imeneyi mwatolapo kenakake ndipo ngati pali woyimba ena ake amene role model wanu ali Njuchi, role model wake usangothera pokuti mmafuna kuzayimba ngati Njuchi komanso mwina khalidwe kapena zimene akuchita Njuchi zikusuntheni ndipo muzathe kufika ngati pamene wafika chifuniro maglasi.